Þórbergur. Já. Og nú ætla leikararnir Baldvin Halldórsson og Karl Guðmundsson að lesa saman upp úr bréfi til Láru. Já. Kaflan þar sem að Steinn afi kemur í heimsókn til þín í Reykjavík. Já. Fyrir 6 árum tók ég iðka jóga. Fyrir iðkun þess sem mér tekist að fara vitandi vits úr líkama mínum. Ég hef orðin margs vís sem hulið er líkamsaugum mínum og séð vítt og vítt og veröld hverja. Er þó himnum, spurði ég afa minn, er ég hitt hann í svefni fyrir nokkrum nóttum. Hann er dáinn. Ekki líkti sér að Jóhann sálu í svona. Hann sagði að það þarf að vera í gullslót og þessu sálmasöngur. Erum við þá í helvíti? Stopp, það má fjandir vita. Ertu búin að vera hér lengi? Ó, nei, ég kom nú hingað fyrsta miðvikudag í Þorra. Hvar varstu áður? Ég er allt eigum þannig í suðursveitinni. Svo leittist með þetta skota siðjuleysis og ég brá mér hingað suður til þess að sjá höfðingjan í Reykjavík. Finnst þér ekki voðalegt að vera dauður og geta aldrei komið í heikarðinn framar? Stopp. Hugsa þú ekki það, kall minn. Fylgdu heldur afa þínu með bæinn, hann ratar ekki. Við göngum niður Vesturgötu, afi minn tekur til máls. Og hafa þeir engar sauðkindur hér í bæn? Ekki nema volaða drottinn sauði. En nautgripi? Fylgilið Morgunblaðsins. Og það er skýtt. Hvað kostar mjólkurpotturinn? 75 aura. Dýrst er það. Er smjörpundið? 3 krónur. Á, það er dýrt. Hefur þú nú þurft að borga á því vetur? Nei, ég hef unnið fyrir mér. Hvað hefur haft í kaupkallinn? 300 krónur á mánuði. Ekki hefur þið eitt því öllu? Það hefur farið í skuldir. Er skuldugur? Og já. Það er skýtt. Í öllu mínu búskap skulda ég aldrei meir en 50 krónur. Og oftast átti ég inni. Við komum niður í Austurstræti. Hvaða slóti nú þetta? Það er Landsbankahúsið nýja. Ekki hefur það verið gefið. Já, þar eru bankúseðlarnir geymdir. Við skulum koma inn og skoða. Við göngum inn um suðurvegginn og nemum staðar við stóran járnskáp. Til hvers var nú þessi stokkur? Það eru geymdir peningar í honum. Já, eru bankúseðlarnir geymdir þarna? Karl skotrar augunum inn í skápinn. Það eru stórir haugar af bankúseðlum. Gaman hefði maður þótt að eiga dálítið að þessu þegar maður kefti brennivínspottir af Pabos fyrir 50 aura. Það skýtt að vera dauður núna. Hvaða fígúrur hanga þarna á stefninum? Það eru málverk af sveitabúskapnum. Háðir peninga fyrir að búa til svona? Og það hangir allt iðjulaust. Já, það er við sigur hérna. Við göngum út austurstafnin og komin í Pósthússtræti. Hvaða hús er þetta? Það er pósthúsið. Eru póstestarnir hýstir þar? Nei, þar eru skrifstofur og afgreiðslusalir. Hvað geta þeir verið að skrifa? Já, eitthvað setja það víst upp á sig. Hér kostar allt peninga. Sólin kostar peninga. Loftið kostar peninga. Og jafnvel heilög þrenning er seld og keypt uppsettu smásöluverði. Við göngum burt. Eftir litla stund kom við í annað hús. Þar situr maður við skrifborð og reiknar. Þekkirðu þennan kall? Ekki er hann alveg mösulbeina? Sérðu hvað hann er að pára? Það er fisksali að reikna gengisgróða sinn. Er það forð þjónustu hans í ár? Ég veit ekki hvort ég get skýrt það fyrir þér. Það er svo yfirnáttúrulega svífurðulegt. Svo er mál með vexti að nokkrir síðspilti fisksalar taka 10-15 aura af hverri krónu sem hver landsmaður vinnur sér inn. Þessu stingaði svo í sinn vasa til þess að geta talist menn með mönnum. Og leifir sýslumaður við þetta? Og já, þetta er kallað business á Reykjavíkurmáli og þykir fínt. Þetta er þá anskotans erki þjófar. Þeim hefðu ekki haldið þetta upp í Skaftafellssýslu meðan Guðlaugur var það sýslumaður. Það var röggsamt yfirvald. Og hann fær illa með okkur sjöðusveitunga í einasmálinu. Heyrðu kallinn, getur þú sýnt mér ráðherran? Ég vil ekki horfa á þennan skýta lengur. Ráðherrarnir eru nú 3. Og vinna þeir allir fyrir kaupi? 2 þeirra hafa 10.000 krónur, 1 14.000 og leigulausan bústað. Það borgar sig þá að vera ráðherra? Þeir þurfa nú miklu til að kosta, manna greginn.
Þeir þurfa að halda dönskum hermönnum veislur og sigla tvisvar á ári til Kaupmannahafnar. Þar að auki þurfa þeir að kaupa sér pólitíska smala og blaðasnápa til þess að ráðherratignin verði ekki tekin af þeim. Hér ganga allar stöður og skoðanir kaupum og sölum eins og húsaskrokkar. Ráðherrarnir selja sig og þeir sem kaupa þá eru aftur seldir öðrum og svona gengur kaup og sala koll af kolli þar til allt er orðin ein þræla samabyrð. Sem útgerðamaðurinn kaupir með 200.000 dónum er hann stalundan tíund. Hann einn er stórkaupmaður, hitt er allt vesæli smásalar. Enginn þorir að hugsa, enginn áreður að hafa neinar sjálfstæða skoðun. Ef einhvern gerir svo ósvífin að rísa gegn spillingunni, er hann hataður og talinn hættulegur fyrir þjóðfélagið, sagður ofstækismaður eða vítfyrringur og allstaðar út rekinn þar sem nokkur er matar von. Þetta kallar svo þrælafélagið persónulegt frelsi. Þarna sérðu nú einn ráðherrabústaðinn og þarna er þessi ráðherra að hátta. Á borðinu fyrir framanann liggja landsreikningarnir með 5 miljóna króna tekjuhalla. Það er tap landsjóðs þetta árið. Hefur hann stólið í öllu? Nei, hann hefur engu stólið. Þetta hefur farið svona í súginn. Stórkaupmaðurinn hefur fengið álitlega fúlgu að því, fisksali nokkuð og svo hinir og þessir kumpanar sem hér eru kallaðir businessmen. Verslaðið með byssur? Nei, saltfisk og samfæringu. Svo að gefa þér út morgunblaðið til þess að telja fólki trúum að þetta sé allt afleiðingar heimstyrjaldarinnar miklu og veslingsfólkið er nógu einfalt og lítilsilt til þess að trúa en þeir ætla nú að bæta ríkissjóði þetta 5 miljóna króna tap með því að minka útgjöld til vísinda og lista 5.000 krónur. Afi minn hristir höfuðið að viðbjóði. Við höldum burt hljóðir og alvarlegir. Við göngum upp skólavörðustíginn og setjumst í holtið fyrir sunnan vörðuna. Ég bið afa minn að segja mér sögur, því hann kann frá mörgu að segja.